Dzisiaj odwiedzimy palast we Krawarn. Dorf ten był nazywany Krawarn, Polnisch Krawarn, Preußisch Krawarn. Zaraz po wojnie nazywał się Krawarz Polski, a teraz nikerzy go dają krowiarki. Krawarn leży między malowniczymi wzgórzami niedaleko od Ratibora, pokajś ze 8 kilometrów. W roku 1678 został wybudowany na tym placu pierwszy drewniany szlos przez familię Bes. W roku 1690 szlos przejął Leopold Baczyński, a od roku 1800 właścicielem tego szlosu został grof Karl von Strachwitz. Murowany palast został wybudowany we 2 etapach na miejscu starego drewnianego. W roku 1842 albo 3, różnie go dają, familia von Strachwitz sprzedała ten dorf razem ze palastem familii von Gaschin. W ten sposób ród von Gaschinów zaczynał rezydować we Krawarn. Po paru latach, 15 maja 1856 roku, Hugon II Henkel von Donnersmarck poślubił Wanda von Gaschin, a palast został własnością rodu Donnersmarcków. Niestety w roku 1892 wybuchnął tam wielki pożar i zniszczył dość wielko tajla tego palastu. Ale już w roku 1898 został odbudowany i rozbudowany. Przyjmuje wszystkim znano dzisiejsza forma. Od 1911 roku rezydował tam Edgar Grof von Henkel-Gaschin, a od roku 1939 był własnością Hansa II Grofa von Henkel-Gaschin, który ponoć w marcu 1945 roku pitnął na kole przed Armią Czerwoną na Bahnhof w Bauerwitz w Baborowie, a stamtąd dali do Czechów. Palast przetrwał wojnę w stanie idealnym, kompletnie nienaruszonym. Zresztą jak większość naszych śląskich zabytków, szczególnie tych w małych miejscowościach. Zaroski po wojnie palast przejęła Szkoła Aktywu Politycznego. Potem był dom dziecka i w końcu szpital ortopedyczny, który opuścił budynek ze całym wyposażeniem w roku 1970. To jest przełomowy moment do tego palastu i od tego czasu rozpoczął się tam typowy okres, jaki zaczął się po II wojnie i trwa do dzisiaj, okres odniemczania, okres likwidacji i marginalizowania wszystkiego, co nasze śląskie i niemieckie. Polskie szabrowniki buszowali tam aż do lat 90. Wyciągali i niszczyli wszystko, co ino dało się jakaś sprzedać. Początek prywatyzacji przyniósł nowego właściciela. Niestety, właściciel ten nie przeprowadził żadnego remontu, ani nawet nie zabezpieczył obiektu przed dalszą dewastacją. Dopiero w roku 2007 chyba albo 2008 nowy i obecny właściciel zabrał się ostro do roboty. I choć końca nie widać, my trzymiemy za niego kciuki, żeby mu się udało. Dzisiaj palast jest ogrodzony z każdej strony płotem albo siatką. Wiadomo, teren prywat i zakaz wstępu, ale uważny zwiedzający na pewno zobaczy tabula ze numerem telefonu właściciela. Jak będziecie dość przekonujące, to może uzyskacie pozwolenie na wyjście na teren. A jak będziecie jeszcze bardziej przekonujące, to może nawet uda wam się wleźć do środka. Może uda wam się zwiedzić palast we środku. A wierzcie mi, jest tego wert. Ze placu wyraźnie widzimy, że palast składa się z 2 tajli. Starszo, otynkowano na czerwono w stylu neorenesansowym i neobarokowym. Ciężko opisywać tego typu obiekty paroma wortami. To trzeba obejrzeć na własne ślepia. Dodam ino, że obiekt ten z licznymi, większymi i mniejszymi turmami nawet w dzisiejszym stanie robi kolosalne wrażenie. We środku jest
ponad 30 piwnic, które tworzą istny labirynt i 115 sal, z czego najbardziej znane to sala Brunotno, sala Bioło i sala Mauretańsko. Wszystkie sale, ale te 3 szczególnie, wykończane były w ogromnym przepychu, co najlepiej widać na starych, zachowanych jeszcze w buchach albo na postkartach bildach. Niestety dzisiaj z dawnej świetności zostało naprawdę niewiele, a i tak robi to pieronowe wrażenie na oglądającym. Jedną z ciekawszych do dzisiaj zachowanych sal, choć wymagającą na pewno remontu i to gruntownego, jest sala Mauretańsko. Każdy centymetr ściany i gipsdeki pokryty jest metalowymi, bogato zdobionymi kasetonami. Część wyposażenia możemy oglądać dzisiaj w Muzeum Weratibor. Są tam m.in. obrazy wybitnego śląskiego artysty Christiana Bentuma. Z palastu idziemy do parku. Park po leku dostawał swoja dawno świetność, jest zadbany, liczy 17 hektarów i obsadzony jest rzadkimi i egzotycznymi gatunkami drzew. Na końcu parku i beraszung, mauzoleum Donesmarków. Fosztelował żech się to mauzoleum jako mało kapliczka, a tu ukazuje nam się okazały obiekt w stylu neoklasycystycznym na palanie Krzyża Łacińskiego, wybudowany w 1870 roku i prawie blank odrestaurowany. Jego atmosfera we środku jest niepowtarzalna. Z głównej sali oświetlonej przenikającymi przez świetliki w kopule promieniami słońca idziemy na dół, do krypt, kaj spoczywają, czytamy na płytach nagrobnych, Sara Reichsgrafin Henkel von Donesmark i Hugo Reichsgraf Henkel von Donesmark i pora inkrzych, ale już bez płyt nagrobnych. Oczywiście normalne było, że zaraz po wojnie krypty te zostały rozkradzione i zbezczeszczone przez ruskich wojoków i polskich szabrowników. Podsumowanie. Palast we Krawarn to miejsce, które każdy Ślązok powinien obejrzeć i pierwsze z cyklu, które będziemy wam prezentować. Trzymajmy kciuki za obecnego właściciela i za jego projekt i wkład, bo widzieliśmy, co poradzi i wiemy, że przed nim jeszcze lata ciężkiej roboty. Dziękuję wam za uwagę, zachęcam wszystkich do obejrzenia tego palastu i zapraszam na następno tajla. Serwus.